Software Engineering Telkom University Purwokerto merupakan program studi yang berfokus pada pengembangan kompetensi di bidang rekayasa perangkat lunak. Melalui pembelajaran yang adaptif dan berorientasi pada perkembangan teknologi, mahasiswa dipersiapkan untuk menjawab kebutuhan industri digital yang terus berkembang. Program studi S1 Rekayasa Perangkat Lunak memiliki visi menjadi program studi yang berbasis riset, entrepreneur, yang berperan dalam pengembangan ilmu rekayasa perangkat lunak dan untuk mendukung kebutuhan masyarakat dan pembangunan nasional. Melalui dunia pendidikan yang berkualitas, penelitian inovatif, serta penguatan jiwa kewirausahaan, kami memiliki komitmen untuk menghasilkan lulusan yang kompeten, kreatif, dan mampu bersaing di tingkat nasional maupun internasional. Visi dan misi ini menjadi landasan kami dalam mewujudkan budaya akademik yang unggul dan berdampak bagi masa depan. Proses pembelajaran dirancang untuk mengintegrasikan pengetahuan akademik dengan penerapan teknologi dalam berbagai konteks nyata. Mahasiswa memperoleh pengalaman belajar yang mendorong kemampuan analitis, kolaboratif, dan profesional. Lingkungan pembelajaran yang inklusif juga memberikan kesempatan untuk membangun kolaborasi dalam perspektif yang lebih luas. Hello everyone, my name is M.Kom. I'm from Cambodia. I'm a student at the University of Telkom. I wish and hope to get more success and more grateful graduate student from University of Telkom. Thank you. Pengalaman belajar mahasiswa tidak hanya berlangsung melalui kegiatan akademik. Berbagai aktivitas pengembangan diri menjadi ruang untuk membangun kepemimpinan, memperkuat kemampuan berkolaborasi, serta mengembangkan keterampilan yang mendukung kesiapan menghadapi dunia profesional. Didukung kualitas pendidikan yang telah meraih akreditasi baik sekali dari M.Kom. Software Engineering Telkom University Purwokerto terus berkomitmen menghadirkan lingkungan belajar yang inovatif dan berorientasi pada pengembangan kompetensi mahasiswa. Lulusan Software Engineering dipersiapkan untuk berkontribusi dalam berbagai bidang industri teknologi.
Teguhkan tegak bersama, padukan langkah, bawa bangsa menuju garis depan. Raih cita radu asa sing-singan lengan, tingkatkan inovasi unggul dan berprestasi. Semua demi keunggulan bangsa, masyarakat dan bangsa sejahtera. Laksanakan pendidikan dengan semangat pengabdian, ciptakan kehidupan gemilang. Telkom University, kebanggaan berdiri, maju dengan karya, berperan bagi bangsa, untuk Indonesia.
Hadirin Bapak Ibu, para mahasiswa yang saya hormati, tentunya seminar ini menjadi media kita bersama untuk berbagi. Berbagi dalam artian kita bisa berbagi pengetahuan, pengalaman, praktek-praktek baik di industri maupun dari hasil riset para dosen. Jangan lupa juga dalam seminar ini para mahasiswa kita di Universitas S.Kom menampilkan karya-karya inovasi sebagai hasil dari tugas besar ataupun capstone design di perkuliahan. Ini bukti bahwa para mahasiswa Universitas S.Kom dari 3 program studi benar-benar luar biasa memanfaatkan keilmuannya di bidang software engineering dan artificial intelligence untuk membuat suatu karya seperti itu. Hadirin yang berbahagia, tidak pantas saya panjang lebarkan untuk sambutan ini. Selamat menjalani seminar, selamat berseminar, ya. Dan semoga apa yang didapatkan dalam seminar ini menjadi kontribusi positif bagi diri pribadi kita dan bagi masyarakat. Dan mudah-mudahan kita dalam melaksanakan seminar ini senantiasa mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Saya cukupkan, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, 3, 2, 1. Introduce yourself and make new connection. You can connect through LinkedIn, Instagram, Medium, Quora, or any social media. Try to get at least 2 new connection. Understand? Okay, maybe I'll explain it in bahasa. Jadi pada sesi ice breaking kali ini teman-teman hanya perlu melihat ke sekitar, cari koneksi yang mungkin belum kenal nih. Kayak misalnya, kanan saya nggak kenal, atau mungkin depannya, belakangnya. Silakan lihat kanan kiri depan belakang teman-teman semua. Lalu kenalan. Nah, habis itu boleh mutualan nih. Mungkin bisa Instagram, LinkedIn, atau mungkin Quora, Medium, dan sebagainya. Silakan. Jadi ini akan berlangsung selama 2 menit ya. Selama 2 menit, betul. Just in 2 minutes, you can get your new connection and make a new relation. Yes. Are you ready? Okay. We'll start in 3, 2, 1, go. Oke, kira-kira ada yang dapat kayaknya. Harus dong. BTW nanti hati-hati kita bakal datengin salah satu dari teman-teman nih. Okay. So we will pick one of you to explain your new connection. Kalau
kanan kirinya sudah temennya udah kenal ya udah. Cari yang baru temennya. Oke, Nadia mau cari nggak kira-kira siapa nih nanti? Kayaknya seru nih kalau cari baru ya. Okay, the timer is in 1 minute 30 second again. Siap-siap ya, ada yang saya datengin, terus coba saya tanya nih siapa kenalan barunya. Iya. Already have your new connection? Okay, looks like they're already have their new connection ya Nadia ya. Can we pick one? Okay, I think I will pick one that's not wearing uniform. Okay. Okay, you can introduce yourself, state your name and your study program first. Stand up, please. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Arjun Ahmad Santoso. I'm from Teknik Informatika. Okay. Your connection. My new connection is here, this man. Yeah. What's his name? Megan Kak. Yeah. Okay. Okay, thank you. Okay, make sure to keep your connection, okay? Keep in touch with them because this connection might be very beneficial in the future. Okay. So after this session, we will next to our agenda. Okay, now is the time for the most highly anticipated session of the day, our main seminar. This special session will be guided by our moderator, Mr. Andi Prademonjunus, PhD, a lecturer here at Telkom University, Purwokerto. Hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so here we have a session for Mr. Kawazoe, Mr. Taka. Sang will give the presentation for 45 minutes, and we'll have another question and answering for 15 minutes. And it's a bit spontaneous because I just got to know that I need to chair this session yesterday, so I got no preparation. So yeah, maybe just for your information, maybe Taka
Mr. Taka already came to Purwokerto several times. Like how many times? I think this is the fourth time. Fourth time. Fifth time. Fifth time. So he visited our university years ago, maybe years ago. Last year, right? Yeah. He visited our university last year. We met in the library, Toshokan. Yeah. Okay, so we don't want to waste our time, so let's jump to the session. So please present to us, give us your best insight. Yeah. So time is yours. Okay. It's magic. I want to talk about
early career. I built my own early career, only not now. But that deal is changing right now. Very changing faster and faster now. As we speak. Can you move to the next slide? Thank you. You all know this because some of you already use the AI tools. The AI now no longer just complete one line, right? It writes whole functions, whole modules, and sometimes a whole feature, and sometimes whole entire system from a description in plain language. In my company, our coding agent take a real bug and produce a working fix, the code and the tests. And human do is only reviewing and approving. Okay, I want to ask something again. If hands up, if the last time you asked the AI something like writing the code or something, and it was not perfect on the first try. If you have, please raise your hand if you have such kind of experiences. You ask AI, but AI answer something wrong, and AI didn't get expectation. AI didn't give some expected result from your question. Don't you have such kind of experiences? No? Okay, thank you. Thank you. Yeah, because AI always do the mistakes and error, right? And because that imperfection is the key to your whole career. And I want to be precise here because precision matters. I'm not saying code disappears, like code is gone and something like that. No. Software will still be made of code. And what I'm saying is the act of a human typing. That code line by line is becoming the smallest and cheapest part of the job. And when something becomes cheap and abundant, as you know, its economic value falls, right? That is just how the world works. And if you, do you know Doraemon? Do you know? If you know the Doraemon, maybe you can imagine, think of AI as his magic 4D pocket. Endless powerful gadgets for any problem. But notice something, Nobita, on the most amazing tools in the universe, right? Very crazy and powerful tool. But he still gets into trouble in every single episode, right? You can think about why. And because the gadget was never the hard part, knowing what to wish for is, that is basically this whole talk in one cartoon. Okay, thank you. Could you move to the, thank you. Now the uncomfortable sentence, I'm going to say it plainly because you deserve honesty. If the only thing you can do is take clear instruction and turn it into code, something like build this screen, this is exactly how it should look, and here are the rules. And then you can do it. If you can do only something like that, if you can do your task only with a clear instruction or a clear rule or something like that, then I have very, very bad news. This is precisely the task AI is already best at it. AI already can do everything if someone has already clear rule and clear instructions.
So if that is a whole value, then that is a part of machine can now do faster and cheaper and 24 hours. But I'm telling you this to I'm not telling you this to scare you. I'm telling you because you have something those machines do not. And we will spend the rest of today building it. The students who understand this are 20 years old have big advantages over the engineers who only realize it at 40. You have time to aim, so you have time to learn, and yeah, somewhere better. And so let's talk about where should we go. Okay, can you move to the next slide? Yeah, here's good news, and it's very good, geniusly good. The value does not vanish. It moves. It moves to the person who deeply understands architecture or system or trade-offs or something like that, and can therefore direct the AI to build the right thing. Think about what it takes to give a good instruction to a powerful AI. You have to know what good even looks like. You have to know that this something like you have to know that this database choice will not scalable, and that this design will become unmaintainable, or that this approach has a security hole or something like that. You need to know that. There is an extraordinarily fast builder, but it builds what you pointed out. So the person who knows where to point, that person's value is going up, not down. The job is shifting from write the code to decide what should be built and judge whether what came back is right. Think of like building a house. For 50 years, we paid people to lay the bricks one by one. Now we have a machine that lays blocks perfectly all day without rest, 24 hours, 365 days. Yeah, it's AI. So who do we still need? The architect, the person who knows what a good house is, where the foundation goes, how it stays standing in an earthquake, or where the family will actually live. AI is the bricklayer. Your job is the architect now. Can you move to this next slide? Thank you. But yeah, you can maybe someone think, but the models keeps getting smarter. Yeah. Won't they soon need no direction at all? Something like that. Let me answer from this my daily experiences, our daily experiences. Even the smartest models today are wrong, very often. They are what the problem is? They are confidently wrong, not like which is more dangerous than being obviously wrong. They are very confidently and wrong. They give you a beautiful answer that is broken in a way that is hard to see. So if you do not have the knowledge to catch it, you will ship the bug into production. And second, the best solution usually needs a new idea. And the constraint from the business and understanding of the one specific user, and AI cannot invent that on its own.
someone has to bring that idea, such kind of new idea. Someone has to ask for the right thing, not just anything. For your entire career, that someone will be a human. The average is the ceiling of what one informed human can build, but it does not remove human. Yeah, let me give you a real example. This is a real example. Not long ago, an AI wrote code for my team that looked perfect, and it ran in our laptops. It passed quick checks, but it quietly trusted data that it should never have trusted. Yeah, it was a kind of security hole. A beginner engineer would have shipped it. One of my senior engineer solved the problem in about 5 seconds. Only 5 seconds. She just watched, and then she understood the whole system. The AI. Yeah, actually at that time also AI was have a good confidence, but she was correct. Yeah, that is a gap between confident and correct. So having the confidence does not mean it's correct. And this is where your entire career will arrive. Yeah, honestly, AI's confidence reminds me of the photo on Indomie packet. Yeah, it always looks like 5-star restaurant, right, in the packet. But what actually ends up in your bowl after you cook depends entirely on the cook. Who cooked and how did you cook or something like that. So AI's photo is the packet photo, something like packet photo. Your judgment is the cooking. Yeah, this is why at my company, our most valuable people are not the fastest typists. They are the people with the best judgment. Okay, please move to the next slide. Thank you. Yeah. This leads a conclusion that might should old-fashioned coming from AI company, but I believe it completely. You must never stop studying the fundamentals. Yeah, basics is very, very important, especially in this AI era. Not an university and not after your environment. In fact, fundamentals matter more now, not less. But maybe you think why? Because to direct an AI well, to give a good instruction to the AI, you need a mental model of what a good system looks like. Something like the patterns, the trade-offs, the failure models, yeah, something like that. The AI engineer who shifted the theory and only copy cannot tell whether the AI's output is excellent or dangerous. The fundamentals are no longer just nice to have for interviews. This is not only for interviews now. They are the eyes you use to judge the machine. Let me make this concrete with one example you can act on. Okay, please move to the next slide. Thank you. Yeah. Ask an AI. Yeah, you can ask an AI to build me a backend for this app. Yeah, something like that. And yeah, I'm sure it will give you something that runs. But will very, very often not give you a well-architected system unless you explicitly ask for one. Yeah, it will happily produce messy code.
and where the business logic is tightly connected to the database and web frameworks. Code that works in a demo and becomes very hard to fix in 1 year. The AI will not offer you the ideal architecture on its own. You have to know the pattern and you have to ask for it. Can I ask one more question? Please raise your hand if you already heard the words clean architecture. Please raise your hand if you already know We are what? clean architecture. Free architecture. Clean architecture. Green architecture. No one. No one know. Okay. Yeah, this is a little bit difficult kind of architecture of application, especially for web application or mobile application. Okay, good. My favorite example is the clean architecture, and the idea of separating your code, business rules from the details, like the database, the UI, and the outside APIs. The dependencies point inward, so your code stays to test, and your code stays easy to test and stable and maintainable. If you know the clean architecture, you can tell the AI something like structure this with these layers, keep the core rules independent of the database, put the interface here or something. Sorry. Now if you give you such kind of concrete and ideal instructions, now the same AI, same model will produce something you would be proud to maintain and very easy for maintenance. Let me show you the difference in one picture. Left one, weak instruction, build me a login system. The AI builds something that works. I can say something. I can say AI will work for you. But some maybe password rules, the database and the screen all mixed together. And if you like right side, if you give the AI strong instruction, build me a login system, keep the code rules separate from the database and the screen. Make the core easy to test. Same AI, same 1 minute of work, and but now the result will be clean and safe. The only thing that changed was your knowledge. The AI did the typing, your understanding made it good. That is the whole job in one sentence. Can you move to the next slide? Thank you. And second big change is about breathe. In old model, you could choose one area and stay in it 4 years. Like I'm a front engineer, I'm an infrastructure person, or I only do backend or something like that. That made sense before. Because no single human had time to master everything. So teams split the work, but now think about directing AI across a whole project. If you only understand the front end, you cannot give good instructions about the database, the deployment, the security, the API design or something like that. And the AI will happily build all of those for you badly if you cannot guide it. The engineer who sees only one slice of the system
gives good instruction for one slice and bad instruction for the rest. So the demand is reversing. You don't need to understand the whole stack, not only one specific stack, at least well enough to direct it and to judge it. Depth in one area is still, of course, depth in one area is still variable, but breadth across many is becoming necessary. So here's a small example. Imagine you ask AI to build a future and it works on your laptop. Wonderful, yeah. It works on your laptop, very wonderful. But you do not understand the deployment. So you cannot tell it to handle many users at once, or control the cost, or to recover when the server dies, or something like that. In production, it breaks. It will be broken. The front end was fine. The gap was everything around it. So breadth is what lets you see the whole picture and direct the AI across all of it. Could you move to the next slide? Thank you. Yeah, now we arrive at the skill. I really will decide who thrives, survives, and it's probably not what you expected from an engineer's talk. Maybe it's communication. Communication is very, very important for this AI era, and because this is the heart of everything. To build the right software, someone has to truly understand what the client or the user actually needs. So, and that needs and requirements, which is almost never what they first say. Then that someone has to hold the whole architecture in their head and then translate all of it into clear, correct instructions to the AI and to other people. That act of translation is communication. And it is harder than it sounds. Communication is not talking with your friends, not something like that. Because in business communication, because people really tell you what they really need. So a client says, if your client says, I want a button here, what they mean is, my customers are confused and leaving. So you need to think about why the client says something like this. If you only if you hear the client says, I want a button here, and if you only build the button, maybe you will fail. If you understand the real need, you might solve it in a completely different way. So hearing the real problem underneath the spoken words, that is one of the most valuable skills in the entire room. An engineer who can listen to messy human problem from a clear technical picture and express precise instructions, that engineer can now produce enormous high-quality output through AI. Communication used to be the soft skill we told the engineer to work on someday. It is now the hard skill at the center of the work. Here in Indonesia, maybe you can understand through the some sports, something like badminton or tennis or something like that. You maybe
if someone can shoot the powerful smash, maybe, and he or she win the point, and yeah, everyone cheers. But nobody win the match on smashes alone, right? You need to continue rally, and you need to return the serve, you need to hit the volley, and you need to hit the smash. You need to do everything. And you win by reaching your opponent and placing the shuttle where they are not. Yeah, roll coding speed is the smash now. And communication and judgment, how you actually win the match. Could you move to the next slide? Thank you. Yeah, I want to make the surprising point real with a quick story. I once worked with two engineers before. The first wrote the most beautiful code I had ever seen, the left one. But he could not explain his choice, and he could not hear what the client actually wanted. The second was weaker code actually, but she listened, asked sharp questions, and gave very clear directions. 5 years ago, the first engineer was the star. 5 years ago, today, with AI doing the typing, it is the second engineer who shipped the most and the best software. So she turns her clear thinking into results through the AI, and then he's stuck. So because the one thing he could do, coding, creating the beautiful code, that is only he could do. So now he's stucking. Yeah, I'm really not happy about this story. Some of the best engineer I know, quiet builder. So, but I would be lying to tell you if I did not say it clearly today. So communication is no longer nice extra. So it's a part of the core skill. Please remember that. And could you move to the next slide? So let me put all of it together in one image of the future job. The engineer of the next decade looks less like a coder, more like a consultant. A consultant who can also build something like that. And what does a good consultant do? Think about it. They sit with the client and understand the real problem, manage the stated problem, talked problem, and form a clear plan, make a clear plan, and communicate it with the client. So the new engineer does all of that, and then directs AI to implement it, and uses the deep technical judgment to verify the result is correct or well built. Understand the need, design, and architecture, direct the AI, verify the output, communicate throughout. That is the loop. And here's the exciting part. Actually, I like such kind of job. This is more interesting job than typing repetitive and set up code ever was. So you move from turning specs into syntax to being person who decides what is worth building and make sure it is built well. Okay, let's move on to the next slide. Thank you. Let me turn this into things you can actually do. Starting this week,
5 of them. One, do not abandon the fundamental because AI exists. Yeah, AI can answer your question for the fundamentals, but you need to study the fundamentals. Data structure, algorithms, how networks and databases really work. They are your eyes. They let you judge what the AI gives. And without them, you are trusting a confident stranger. Second, two, study architecture patterns on purpose. Do not just read about like clean architecture or something like that. Build one small project that strictly follows it. You only truly learn a pattern by using it once with your own hands. Three, chase breadth. If you love the front end, force yourself to deploy something to a real server. Design a database, break it. Read about the security. You do not need to be an expert in everything, but you must be dangerous in everything. Four, invest in communication and especially in English. The people who direct global teams and AI need to express their ideas clearly and precisely. English is the shared language of much of this industry, especially in IT industry, including, honestly, of getting hired by companies like mine. Yeah. And the last 5, this is sort of one. Use AI every single day. If you, as much as possible, you can. But use it to learn, not to skip learning. When it gives you code, do not just paste it or do not just trust it. Ask it why to the AI. Ask it for 2 other ways to solve the same patterns. And make it explain the trade-offs and turn the tool that could make you lazy into a private tutor that makes you strong. In Japan, we have the idea of senpai and kohai, you know ka? And the senior who guides the junior who leads, yeah. And so treat AI as a kohai, fast and eager and occasionally a little too confident, yeah. And you are the senpai, you are still the one responsible for the work. Yeah, okay, so could you move to the next slide? Yeah, let me make this, sorry, could you skip this slide and skip another one? Okay, thank you. Let me be honest about the good news too, because it's real. This is one of the best moments in history to be a young engineer. The situation is now changing. This is a chance. The cost of turning an idea into working software has never been lower. A small team, even a motivated student, can now build things that used to need a whole company. So you can now make a complete system if you learned a lot and if you can have a communication by yourself using AI. So the world now favor people with good idea and good fundamentals that can absolutely be real. Yeah, please move to the next slide. Yeah, let me bring it home. The act of writing code is becoming abundant and cheap. Yeah, the pure instruction follower is being automated, but the engineer who understands the architecture deeply and who can work across the whole stack,
and who never stop learning the fundamentals, and who can communicate well enough to understand the client and direct an AI, that engineer is becoming more valuable than ever. The future does not belong to the fastest typist. It belongs to the clear thinker. So my ask of you is simple: study the fundamentals as if they matter more than ever. Okay, move to the next slide. Yeah, terima kasih. Thank you so much for your attention. I will take your question. Thank you so much. Okay, thank you very much. Give a big applause for Taka-san. Taka, yeah. Taka. It's just a bit not natural for me to say that. Yeah, so we have the question and answer session. If anyone want to ask, please raise your hand. Okay, there are many. Okay, 3 already. So yeah, please give the. avoid being misled when they using AI, when it is they hallucination, when the skill that the student has to avoid the, AI makes mistakes a lot sometimes. So we need not only students, everyone need to should not trust the AI 100%. Should not accept the AI output as it is. So we need to doubt the AI's answer. We need to, how can I say? But we cannot trust the AI's output, and we need to have to avoid the trusting 100%. We need to have enough knowledge by ourselves, and we need to have skill to doubt. Thank you. Is that answers your question? I hope that I think we can move to the next question. Okay, any question? Good morning, Mr. Taka. I would like to ask a question, especially from a student's point of view. You mentioned that we need to be a visionary, but in my opinion, if we just become a visionary without any basics or without any ground knowledge about what we want to know, or especially engineering, and in my opinion, engineering is such an interesting topic because to become an engineer, we need to know the A and B and C about software, especially the tech stack and everything. But if we just envision something without knowing what we want to do or what we want to use, I feel like it's also a bit useless because without knowing or acknowledging
that we have flaws or underlying the problem, like we just comment the AI, like, can you build this without any prior knowledge? I think it's a bit misleading saying about, sorry if it's a bit offensive, but in my opinion, becoming a visionary is okay, but we also have to have basic knowledge at least. What's your response to someone that doesn't have any background or any knowledge, but it's just like saying stuff so people will trust them? Like, I have idea, but I do not know what to do to reach that goal. Yeah, okay. That is my question. I think he's asking, it's not really asking, it's like giving an idea, because like previously you mentioned about being a visionary. So being a visionary alone is not enough, because you need to have the basics of the, like, let's say software engineer. You need to know A and B and C inside the software engineer. Yeah, what do you think about that? Actually, we need to know a lot of, more and more things than before. Yeah, it's true. And maybe, and when I was young, also something like that, because when maybe before my age, before my, how can I say, before my era, more older people maybe need to know a lot about only maybe less things they need to know about. Like before older engineer, maybe they know only Java or C language or COBOL or something like that. But now, our age also. So every year we need to know a lot of things actually. Then the things becomes much more than before. And then, but we have the AI, and we cannot trust the AI 100%, but we can use the AI for studying too. You can ask the AI, and maybe AI help you to study something. Yeah. Also, I think it's mentioned in the slides that you need the fundamentals and the computer science theory. So yeah, that could answer your question, I hope. Yeah, okay, thank you. And maybe we move to the next last question. Really? Like, I thought like it's in the back side. Okay. Check. Okay. So for the past few days, we see that AI can replicate or make some what artists can do, maybe some art or music. Okay. My question is, what would an ideal AI regulation or governance framework look like to ensure this technology functions as a tool that empowers artists rather than a replacement for them? Okay, thank you. So it's about AI regulations. So yeah, because like, you know, AI could bring something catastrophe, but also something like advantages for us. Yeah, it's kind of a difficult question because, yeah, but of course, when you use the AI, and in my company too, we cannot give the AI the important information, such kind of key of secret key of some system or something like that. We can in our rule in our company too, we have the rule to prohibit giving the AI such kind of information directly. So yeah, we also need to know how to use AI. Yeah, this time my presentation is focusing on the very basics for
age of AI engineering, but of course we need to know how to use AI safely and efficiently. Yeah, I think that's also depends on the like where you are working, I guess. Like Taka-san already mentioned about in his company as well that he has AI regulation, like what kind of work that needs AI. That also this kind of work should not use AI, right? Yeah, so something like that. It's not on government only, but also in the company as well. Yeah. I hope that answers your question. We still have like 1 minute, maybe one more question if you have. Okay. The students, they like to use AI in my class actually. In the quiz, take a picture and then get the answer. Okay. So the quiz all 100. Get That answer was correct? Yeah. Okay. Oh, good. Hello. Check. Hello. My check. Okay. So first of all, my name is Revalsa from software engineering. So I'll speak Japanese first, and I'll translate it of English. So, もし見せたが大学生だったら、ソフトウェアとエンジニアリングと AI のキャリアに備えるために何を一番優先しますかな? So in English, if you were a student of software engineering right now, what would be your top priority to prepare for a career in software engineering and AI? That's it. Okay. 何を一番重要視しますか? Okay. Thank you so much Thank you. for telling me using Japanese. Thank you. Yes. As I told you, the important thing is communication now. Actually, communication and the knowledge of the fundamentals. So if I can be a university student, 20 years old or something like that, I will start from studying the fundamentals, and then I will learn how to communicate in a business way. Something like how to documentate and how to ask the requirements properly, or something like that. So I will start from learning fundamentals and learning the communication in a business way. Thank you. So the point is, Yeah, I hope that answers your question. Is it okay? okay, check. Berarti so the point is about the communication first, right, Mr. Taka? About the communication first and about the learning the basic. Both of them are very important, so maybe start at the same time, maybe. Okay. Yeah, you can choose, but yeah, maybe that these two of them are totally different things. So maybe you can learn parallelly. Yeah. Okay. Thank you. I think that's two different type of knowledge, like soft skill. Communication is a soft skill, so you need to learn by your environment, and the coding fundamentals is a hard skill, so you learn in the formal education. So it's a very different one. Okay. Thank you so much. Yeah. Okay. We end. Yeah. Thank you very much. Yeah. There is someone already tell us to end the session. Anyway, I need to conclude this session. From what I got from Taka-san, that he is actually talking about how to use AI in the software development and becoming an architect of the software, not the bricklayer builder. So sometimes, not only the students, when I was graduating, I was also doing that, like just stacking the codes, and it's really bad. So this time we have the AI, we can have the architectures of our code that will be better.
for the software. Also, well, AI sometimes completely wrong. As the software developer, we need to fill the gap correctly to use AI answer. So also that's why you need the fundamentals and the AI theory. So you need to study hard, not only going to a seminar like this, you need to study in your class, yeah. Okay, so maybe that's the end for our session. Thank you very much to Kawazoe-san, Taka-san. Please give a big applause for him. Thank you so much. Thank you so much for your time. Okay, thank you very much. I think I need to end this session before I got like them get angry. So yeah, thank you very much everyone. We move to the next session. I will give this back to the MC. Thank you very much to our moderator and our speakers today. And as a token of our deepest appreciation to Mr. Kawazoe Takayuki, next our agenda is the presentation of the award plaque. We cordially invite the Vice Director of Campus Resource Division Telkom University Purwokerto, Mr. Tata Sambada ST.MBA, accompanied by our creative media team for documentation. Mr. Saka, please. Okay, documentation in 3, 2, 1. Once again, 3, 2, 1. Okay, give a big applause. Okay, thank you very much. So today's event, we're not only a seminar, but also a capstone project expo, showcasing 3 study programs: undergraduate software engineering, informatics, and data science. To our partners and invited guests, please feel free to look around and visit the exhibition that available on the 5th floor on Telkom University Directorate Building. Jadi kepada seluruh tamu undangan dan juga para mitra yang sudah hadir pada acara pada hari ini, apabila para tamu undangan dan juga para mitra ingin mengunjungi stand expo yang sudah tersedia, produk capstone project. Kali ini saya akan membahas beberapa presentasi sederhana ya terkait dengan untuk mungkin slide-nya bisa ditampilkan. Mungkin next langsung aja ke presentasinya aja. Ini yang ingin saya sampaikan ya. Dari capstone project ini apa yang bisa mahasiswa pakai ya, sehingga capstone project ini bisa punya impact bagi mahasiswa untuk karir yang ke depan ya. Next. Sebelum masuk ke materi yang ingin saya sampaikan ya, saya ingin bercerita singkat ya karir saya
Oke, karir saya sebenarnya adalah seorang praktisi pada awal-awal ya. Ya mungkin tahun 2004, ya 2004 itu pekerjaan pertama saya yang saya dapatkan yang ada kaitannya dengan IT. Oke, kalau dilihat itu tahun 2004 sebelum saya lulus pada waktu ngambil studi S1 ya. Oke, kenapa? Ya mungkin karena kemampuan saya sehingga saya bisa bekerja sebelum lulus ya. Oke. Kemudian karir di praktisi lumayan panjang ya. Saya tuliskan profesinya mulai dari senior system implementator, kemudian senior programmer dan juga mobile developer, kemudian sampai endingnya sebagai full stack programmer sampai sekarang. Jadi saya masih bekerja selain sebagai akademisi juga kerja sebagai full stack programmer dan kerjaannya remote. Oke, sengaja saya kasih warna merah karena kenapa? Karena di fase praktis pada saat sebagai praktisi ya. Jadi skill saya itu sangat terasah. Saya pada saat menjadi praktisi baru sadar ternyata apa yang saya pelajari di bangku kuliah selama mungkin sekitar 6 tahun ya, itu hanya bisa memenuhi kebutuhan sekitar 10-15%. Bagaimana kekurangannya? Kekurangannya mau nggak mau saya harus berdarah-darah untuk memenuhi kebutuhan dari si pemberi kerja di situ. Oke, baru setelah lulus sebenarnya 2007 ya saya jadi dosen freelance ya. Oke, nah baru tahun 2015 ya saya baru full time sebagai akademisi setelah saya menyelesaikan studi saya di ITS. Oke. Jadi karir saya sebagai dosen mulai di perguruan tinggi Stigma Malang, Universitas Bina Nusantara dan baru tahun 2025 di Telkom University Purwokerto. Oke. Kemudian selain sebagai praktisi, sebagai akademisi, saya juga sebagai IT trainer dan juga konsultan. Kalau Anda lihat mungkin mulainya tahun 2020 ya, lumayan cukup lama. Ya, setelah saya berkarir sebagai praktisi. Ya, kenapa? Ya mungkin satu kepercayaan diri saya ketika itu baru ya mulai percayalah setelah skill saya terasa. Terus yang kedua adalah momentum. Momentumnya apa? Pada saat mungkin ingat masa sedang sebagai IT trainer ya untuk mengajarkan kepada perusahaan-perusahaan dan berlanjut sampai sekarang. Oke, next. Oke. Nah, di session kali ini saya akan membahas, saya sekedar sharing bahwa capstone project yang Anda lakukan ini bisa berdampak long term, berlanjut ya. Di mana capstone project yang Anda buat itu sebenarnya nanti bisa sebagai apa? Sebagai batu pijakan ketika Anda berkarir baik di bidang terutama di bidang profesional. Karena apa? Dari capstone project inilah Anda bisa membangun portfolio. Jadi dari capstone project ini dan juga mungkin ada kalau di Telyu kan ada namanya tugas besar itu bisa dijadikan sebagai portofolio. Nah, portofolio ini sebagai apa? Sebagai bentuk bukti, evidence bahwa apa saja yang pernah saya kerjakan selama saya kuliah. Ya, karena apa? Mungkin next berikutnya. Nah, terkadang perlu Anda perhatikan atau dicamkan juga ya buat teman-teman mahasiswa. Ketika Anda mengikuti mata kuliah yang ada tugas besarnya, salah satunya contohnya capstone project ini di sini. Apa yang Anda cari? Nilai? Atau sekedar laporan sudah selesai, kemudian presentasi, kemudian ya sudah selesai. Nah mungkin ada beberapa mahasiswa berpikiran yang sebelah kiri. Nah, coba Anda mulai berganti
arahnya ke sini. Bagaimana capstone project yang Anda kerjakan itu menjadi bagian dari portofolio Anda. Kemudian juga diperhatikan bagaimana capstone project yang Anda buat itu bisa dipublikasikan sehingga banyak orang tahu. Terus yang ketiga, bagaimana capstone project yang Anda hasilkan ya itu bisa dilanjutkan menjadi sebuah startup. Kemudian yang terakhir, kalau semua Anda yang mau berkarir, bagaimana capstone project yang Anda buat itu menjadi apa? Menjadi bahan untuk reputasi Anda ketika Anda berkarir ke dunia kerja. Oke, next. Nah, coba mulai saat ini ganti mindset Anda. Oke. Mungkin Anda banyak yang berpikir mahasiswa yang mungkin yang ambil mata kuliah yang ada tugas besarnya berpikir bahwa capstone project atau tugas besar cuma presentasi, dapat nilai, habis itu selesai. Ya, ini ganti. Coba ganti yang paling bawah, growth mindset-nya di sini. Coba bangun capstone project jadi portofolio. Nah ini lanjutannya adalah bisa dilanjutkan menjadi apa? Tugas akhir. Nah jadi tugas akhir jadikan sebagai riset, manfaatkan atau implementasikan kepada masyarakat. Nah kemudian biar apa? Biar ada dampaknya, biar ada manfaatnya, biar tidak jadi apa? Cuma jadi laporan, cuma selesai di presentasi, cuma nongkrong di akun GitHub, habis itu selesai. Nah, nanti bisa dilanjutkan apa? Menjadi sebuah startup. Sebuah startup nanti bisa dilanjutkan menjadi apa? Karir Anda. Ya, jadi coba mulai sekarang ganti mindset Anda terkait dengan tugas besar dan capstone project. Jangan cuma selesai, habis itu ya wassalam. Oke, next PPT berikutnya. Nah, kenapa portofolio itu penting? Nah, mungkin ini sekedar sharing. Ketika Anda nanti bekerja atau wawancara, cari kerja, hunting, salah satu fasenya adalah wawancara. Apa yang ditanyakan oleh pewawancara pemberi kerja, calon pemberi kerja? Yang pertama adalah bukan mata kuliah apa saja yang pernah Anda ambil. Oke, dapat nilai apa untuk mata kuliah ini? Enggak. Karena apa? Yang ditanyakan mereka adalah satu, apa yang pernah Anda kembangkan? Ya, produk apa yang pernah Anda buat? Oke. Nah itu yang paling banyak ditanyakan oleh pemberi kerja. Tanya, oke, ditanya mata kuliah matematika diskrit dapat nilai berapa? Pertanyaan seperti itu sangat jarang, karena pada dasarnya apa? Sudah diketahui dari apa? Dari transkrip Anda. Tapi yang ditanyakan adalah apa yang sudah Anda kembangkan. Nah, portofolio yang Anda susun pada saat Anda kuliah itu bisa menunjukkan apa? Skill. Satu skill. Terus yang kedua adalah pengalaman. Terus yang kedua kemampuan problem solving. Terus yang kedua, yang terakhir adalah dia punya real impact kepada masyarakat. Entah itu kepada perusahaan, kepada UMKM, kepada pemerintah. Nah ini justru lebih bercerita, lebih dipercaya. Walaupun Anda punya indeks prestasi yang tinggi, ya, tapi kalau tidak didukung dengan portofolio yang menggambarkan tentang skill, experience, ya, kemampuan problem solving, nah itu tidak semua pemberi kerja itu percaya. Ya. Jadi jangan heran kalau seumpama belum tentu IPK tinggi, lulus dengan cum laude bisa langsung diterima kalau Anda belum bisa membuktikan skill dan pengalaman. Oke, next berikutnya. Oke, nah capstone project jadikan sebagai aset ya. Jadi aset Anda untuk apa? Untuk membangun portofolio, untuk membangun, nah ini judul tugas akhir, oke ya. Kemudian jadi publikasi pertama, karena kan seperti Anda ketahui tugas akhir di Telio itu nanti apa? Harus publikasi di jurnal ilmiah.
dan juga sebagai prototipe yang bisa dijadikan sebagai startup kalau Anda memang mau berkarir sebagai entrepreneur. Oke, lanjut. Nah, ketika Anda membuat sebuah project ya, nah ini ya beberapa pertanyaan yang harus terjawab. Yang pertama, tentang masalah. Masalah apa sih yang ingin Anda atasi? Nah ini ya, ini yang pertama. Kemudian apa solusi yang bisa Anda berikan? Kemudian, nah dari sisi sudut pandang si user, apa benefit yang bisa didapatkan ketika produk atau project yang Anda buat? Dan yang terakhir, impact atau manfaat, apa dampak yang bisa didapatkan oleh si user? Nah ini harus bisa terjawab. Ya, karena apa? Dengan memperhatikan beberapa pertanyaan ini nanti akan menghasilkan sebuah proyek yang benar-benar punya impact kepada masyarakat. Tidak hanya sekedar selesai di mata kuliah. Oke, lanjut, next. Nah, ini beberapa framework ya, aset multiple. Nah, ini dari capstone project Anda bisa jadikan sebagai apa? Satu, jadi portofolio. Terus yang kedua, bisa jadi judul TA. Yang pasti harus dikembangkan lebih menarik, ya, lebih bermanfaat. Oke, bisa dijadikan sebagai riset lanjutkan. Kemudian bisa dimanfaatkan oleh masyarakat langsung, ya. Kemudian bisa dijadikan sebagai apa? Startup. Oke. Dari portofolio, community, dan startup ini nanti masih bisa Anda lanjutkan untuk apa? Dipublikasikan di jurnal, kemudian ditulis di majalah, kemudian bisa juga Anda dari produk yang Anda ikuti atau Anda bisa mengikuti kompetisi. Nah, lumayan kalau semua Anda menang di kompetisi kan lumayan ya, ada hadiah yang bisa didapatkan. Oke, next. Nah, ini caranya bagaimana dari capstone menjadi tesis ya. Banyak mahasiswa ya, dan saya sebagai dosen yang bertanya, Pak punya judul TA Pak yang bisa saya ajukan untuk semester depan. Ini banyak pertanyaan yang diajukan oleh mahasiswa. Ya, jadi banyak mahasiswa, beberapa sih enggak, ya beberapa ya. Mereka hanya apa? Menyodorkan judul, tapi mereka tidak punya keyakinan. Padahal ya di situ dari pertanyaan yang ditanyakan oleh mahasiswa, banyak mahasiswa itu ketika mengajukan judul TA itu mereka memulainya dari nol. Padahal aslinya dari capstone project-nya itu ya Anda bisa melanjutkan. Ya, melanjutkan sehingga apa? Hasilnya tugas akhir yang Anda buat itu bisa lebih cepat. Karena apa? Setengah prototipenya sudah jadi. Tinggal Anda tambahkan fitur-fitur tambahan. Nah, sehingga nanti akan lebih menarik dan juga lebih bermanfaat. Oke, next. Nah, lanjut, capstone project jadi research. Nah, ini apa saja yang bisa dilakukan ketika capstone project? Nah, dilihat dari sisi apa? Dari sisi improvement dari performa dari algoritma yang Anda kembangkan. Kemudian Anda ketika mengembangkan sebuah model AI, coba lakukan komparasi ketika ada dua model atau dua algoritma yang dikembangkan. Kemudian melihat dari sisi scalability. Nah, ketika project yang Anda buat, coba di scale up kemampuannya. Kemudian dari sisi bagaimana dari sisi penggunaan dari user acceptance-nya. Ini biasanya orang mahasiswa dari SI ya, melihat dari situ. Nah, ini beberapa. Nah, dari riset ya, ini yang bisa diangkat, nah nanti bisa dilanjutkan untuk outputnya menjadi conference paper, jurnal, ataupun juga HKI. Ya, ini bagus ya. Oke, lanjut, next. Nah, ini kemudian capstone project untuk community impact. Nah, ini bisa dimanfaatkan oleh masyarakat. Ini dalam bentuk pengabdian masyarakat. Bisa dipakai untuk apa? Untuk sekolah, untuk petani, untuk pemerintah daerah, kemudian untuk organisasi masyarakat, untuk UMKM. Nah, ini
Jadi dari caption itu bisa bermanfaat buat masyarakat. Sehingga apa? Caption project itu yang bisa Anda dapat, impact-nya seharusnya lebih besar didapatkan dibandingkan nilai yang Anda dapatkan. Nah ini sangat penting untuk diperhatikan. Karena apa? Teknologi yang Anda kembangkan, ya kalau tidak punya manfaat bagi masyarakat, nggak ada nilainya, ya sudah hanya sekedar teknologi aja. Oke, next. Nah, untuk yang caption project sebelumnya, oke. Nah, ini untuk fase membuat dari caption project menjadi sebuah startup. Pertama, kembangkan prototipenya. Nah, ini hasil akhir dari caption project. Kemudian coba lakukan user validasi. Pastikan apakah produk yang Anda hasilkan benar-benar bermanfaat untuk masyarakat, oleh si user. Nah, ketika sudah dapat user validasi, baru nanti kan project yang Anda buat sudah mulai terkenal. Nah, nanti kalau sudah mulai terkenal, coba nanti aplikasinya kan atau proyeknya mulai mendapatkan pengguna. Nah, oke lah, pertama untuk penggunanya untuk yang gratis. Lama-lama semakin banyak, lama-lama mulailah Anda menawarkan apa? Layanan yang berbayar. Sehingga nanti endingnya nanti akan dari caption project yang Anda buat menjadi sebuah startup. Oke. Lanjut. Nah, untuk keberlanjutan ya ini. Nah, dari proyek yang Anda buat, nah ini Anda bisa lanjutkan. Lanjutkan untuk apa? Setelah selesai di akhir semester, oke, coba dilanjutkan dengan cara apa? Oke, publish di GitHub, publish di LinkedIn, buat demo video, publish di YouTube, publish dari video itu, publish di YouTube, publish di Instagram, kemudian ikut kompetisi, ya. Ikut pameran yang seperti Anda lakukan hari ini, oke ya. Kemudian bikin flyer yang instagramable sehingga nanti bisa di-share di Instagram Anda, kemudian di-pin paling atas. Oke. Lanjut. Nah, ini kelanjutannya. Jadi jangan berhenti ya. Jangan berhenti sampai di akhir semester ini aja. Lanjutkan keberlanjutannya. Apa saja? Oke, buat dokumentasi dari capstone project yang Anda buat. Taruh di repository, bikin user guide-nya, kemudian bikin roadmap-nya. Kenapa bikin roadmap? Bisa saja dari project yang Anda buat ada apa? Ada investor yang tertarik. Oke, lanjut. Oke, saya kan tadi udah banyak ngomong ya, bagaimana capstone project itu bisa berlanjut. Nah, saya nggak hanya berngomong, tapi juga saya membuktikan atau saya mengerjakan, tapi dari prospek sebagai dosen. Seperti Anda ketahui, tugas salah satu dosen bukan hanya sekedar mengajar, tapi juga meneliti. Jadi di semester ini, di tahun ini, saya dan tim itu dapat hibah penelitian. Nah, apa yang saya kembangkan dalam penelitian ini, mungkin Anda sudah familiar ya dengan ini ya, QR code, oke ya. QR code sudah banyak digunakan, oke, entah itu transaksi ya, kiris atau apa itu sudah banyak, jadi semakin masif. Nah, tapi QR code yang standar ini ya sangat jarang digunakan untuk apa? Branding, ya, sangat jarang digunakan untuk apa? Branding. Kalaupun seumpama ada, biasanya kan QR code kemudian di sini di bawahnya ditulis apa? www bla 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 atau informasi apa di situ. Itu yang biasanya. Nah, dari background motivasi yang saya buat di situ, nah muncullah ide bagaimana ya QR code itu kalau seumpama diintegrasikan atau bisa dipakai sebagai bagian dari untuk promosi dari suatu perusahaan. Nah, salah satu media promosi yang dari suatu perusahaan atau suatu organisasi adalah sebuah logo. Ya, bagaimana QR code itu bisa diintegrasikan dengan logo ya tanpa apa? Tanpa mengorbankan dari tampilan si logo, tapi QR code-nya itu bisa tetap terbaca. Nah, outputnya dari penelitian yang saya lakukan adalah berupa publikasi di jurnal bereputasi. Kalau
saya berpikiran seperti mahasiswa sekarang, capstone project, presentasi, habis itu selesai. Ini yang saya lakukan. Kalau seperti yang dilakukan oleh mahasiswa. Nah, tapi enggak, saya berlanjut. Dari penelitian dasar yang saya lanjutkan, nah nextnya adalah berikut. Oke ya. Nah, ini penelitian awal yang saya lakukan. Jadi saya mengembangkan sebuah QR code generator sehingga QR code dasar ini nanti bisa menghasilkan QR code yang di-embed di sebuah logo perusahaan. Oke ya. Nah, ini contohnya Starbucks, kemudian ini logo mitra industri yang bekerja sama dalam riset ini, PT Simetri. Oke, contoh lain penerapan bagaimana logo perusahaan itu bisa di-embed sebuah QR code. Oke, next. Nah, lanjut ya. Tadi kan saya bilang setelah proyek jadi sebuah penelitian, publikasi, lanjut sebuah apa? Sebuah startup. Saya lanjutkan. Dari penelitian ini nanti dilanjutkan menjadi sebuah startup. Sebuah startup yang punya layanan untuk apa? Bisa mengenerate sebuah QR code yang bisa di-embed menjadi apa? Di-embed logo kodenya. QR code yang standar, kalau kita mau menambahkan image, biasanya kan ada di tengah di sini kan ya. Sifatnya kan kecil, tidak terlihat. Tapi dari penelitian inilah saya bisa membuat dari logo yang utuh itu, saya rusak sedikit, bisa menaruh QR code-nya, tapi tidak merusak inti atau gambar dari si logo. Oke. Jadi sebuah startup ya, namanya barcode.apps.id. Nah, yang ini masih jadi apa namanya untuk fiturnya. Untuk fiturnya masih bisa mengenerate QR code yang standar. Nah, layanan yang ini akan menjadi sebuah layanan yang berbayar, yang bisa dimanfaatkan oleh masyarakat. Nah, oke. Bagaimana hasil akhirnya? Oke, next. Inilah hasil akhirnya bagaimana embedded QR code ini generator bisa dimanfaatkan oleh masyarakat. Oke, next. PPT berikutnya, next. Nah, inilah contohnya bagaimana QR code yang saya buat diimplementasikan di salah satu produk dari Starbucks, yaitu contohnya apa? Bisa ditaruh di coffee cup, bisa juga di tumbler. Nah, ini bisa diadopsi juga buat perusahaan yang lain. Misalkan Telyu bikin misalkan Telyu Cafe misalkan, atau Telyu punya merchandise. Nah, bisa di-embed di seperti ini. Jadi logonya ada. Nah, dan juga kita bisa meng-embedkan pesan apa saja yang di sini. Entah itu berupa URL ya, misalkan contoh URL dari Telkom University, atau kita bisa meng-embedkan misalkan flyer bagi orang apa di bagian ke SPMB ya, yang penerimaan mahasiswa, semuanya bisa hanya dengan menggunakan ini. Ya, jadi ini bentuk konkret ya, bentuk konkret nyata yang saya lakukan. Jadi saya ngomong nggak hanya ngomong, tapi juga saya membuktikan apa yang saya sarankan kepada Anda sudah saya lakukan. Mulai dari riset, ya, kemudian lanjut menjadi sebuah prototipe, lanjut menjadi sebuah startup masih gratis, kemudian memberikan layanan tambahan yang berbayar sehingga nanti bisa menghasilkan apa? Menghasilkan ya kalau sekarang yang bilang menghasilkan cuan. Oke, menghasilkan cuan, menghasilkan sebuah other income yang bisa saya dapatkan dan tim. Oke, lanjut. Nah, ini yang terakhir ya. Jangan tanya apa nilai yang bakal saya dapatkan dari mata kuliah ini, dari capstone project, tapi geser ke sini. Berapa banyak kesempatan yang bisa saya dapatkan dari capstone project yang kamu buat. Bukan hanya capstone project, tapi kan ada ya tugas besar. Anda kan ada ngambil beberapa mata kuliah yang ada tugas besarnya. Nah, tugas besar, capstone project, tugas akhir itu silakan Anda bikin menjadi sebuah portofolio. Ya.
CV tidak hanya cukup saya, tapi harus didukung dengan portofolio. Oke, next. Nah ini, capstone project yang itu bukan akhir dari university journey Anda, tapi ini menyediakan sebuah aset pertama yang bisa dijadikan sebagai pembangun dari profesional legacy Anda. Ya, ini tolong dicamkan untuk dicatatkan buat mahasiswa bahwa capstone project ini adalah awal karir untuk Anda. Oke, next. Oke, ini yang sudah. Terima kasih. Ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you so much Mr. Rakhmad Maulidi for the wonderful presentation. We will now reopen the Q&A session. For anyone who has question, you can raise hand again and state your name and study program. Silakan, ada yang ingin bertanya boleh angkat tangan ya. Apakah ada yang mau bertanya? Nah ini kebiasaan mahasiswa ya, nggak di kelas, nggak di tetap sama. Okay. Silakan, ada yang mau bertanya boleh angkat tangannya ya. Kebetulan topiknya juga sangat menarik ya, terkait keberlanjutan dari capstone project ini dan juga kesempatan-kesempatan apa saja sih yang bisa diambil dari capstone project ini. Iya benar sekali. Ya silakan angkat tangannya, tadi ada kayaknya dia mau angkat tangan tapi nggak jadi ya. Oh, ada yang Oke, ada yang mau nanya. Selamat pagi, perkenalkan saya Kelvin Ferdinand dari program studi RPL. Saya ingin tanya Pak, apa kesalahan terbesar mahasiswa ketika mengubah proyek capstone-nya menjadi portofolio profesional Pak? Begitu. Ya, tadi udah disampaikan ya, terkait dengan sebelum Anda menjadikan capstone project yang Anda kembangkan, kan ada beberapa pertanyaan ya oke. Problem apa yang Anda atasi dulu? Kemudian siapa yang akan menggunakan. Nah itu pastikan dulu. Endingnya adalah capstone project yang Anda buat pastikan dulu punya impact, punya manfaat. Ya, karena apa? Kalau tidak ada punya manfaat, ketika Anda dijadikan sebagai portfolio, nah itu masih kurang nendang. Nah, jadi makanya selagi Anda mengembangkan setelah ini ya, mengembangkan capstone project ini, jangan berhenti di situ. Tadi kan ada fase di pengembangan sebuah startup, kan ada validasi. Benar nggak sih produk atau solusi yang saya tawarkan itu sudah sesuai dengan kebutuhan dari user? Tanyakan lagi, hal valid, jangan tanyakan ke Anda sendiri, tapi tanyakan langsung. Minta feedback kepada si user. Ada yang kurang enggak? Nah, event yang sekarang pameran, nah sebenarnya Anda bisa manfaatkan dari produk atau dari capstone project yang kami buat, apa yang kurang, apa yang bisa ditambahkan. Nah, kalau sudah dapat feedback, ya kemudian perbaiki. Oke. Kemudian dicoba lagi di trial. Nah, trial untuk mendapatkan feedback sampai benar-benar produk Anda itu benar-benar bermanfaat. Sehingga nanti ada step yang berikutnya. Nanti ada pertanyaan dari si pengguna atau ini aplikasi yang saya butuhkan. Mas, saya punya toko. Oke, saya butuh aplikasi ini. Sebelumnya ada aplikasi yang sudah jadi, tapi nggak bisa seperti yang punya Mas. Nah, kalau sudah bisa atau udah muncul pertanyaan seperti itu, berarti capstone project Anda sudah bisa dijadikan sebagai portofolio. Gitu Mas. Ya. Apakah menjawab Kak? Oke, terima kasih Pak atas jawabannya. Ada yang mau bertanya lagi? Is there any question? Okay, we got one here. Baik, selamat pagi teman-teman. Saya Abu Abdirrahman Metalatsari, biasa dipanggil Abu, dari RPL Angkatan 24. Izin bertanya, dari
proyek-proyek mahasiswa yang pernah Bapak lihat berkembang setelah lulus, apa penyebab kegagalan yang paling sering terjadi? Apakah masalah lebih banyak berasal dari aspek teknis, bisnis, tim, atau kurangnya komitmen setelah proyek selesai? Seperti itu, Pak. Oke, yang paling banyak yang dari beberapa proyek yang saya evaluasi itu adalah banyak mahasiswa berpikir produk yang mereka hasilkan itu sudah sesuai dengan kebutuhan. Karena apa? Dia berpikir dari POV-nya dia, tapi jarang berpikir dari POV dari sisi pengguna. Wah, fitur ini bagus, fitur ini bagus, canggih banget, sudah ada IoT-nya, sudah ada bisa deteksi pakai computer vision, canggih banget, Mas. Tapi ternyata kecanggihan yang ditawarkan oleh mahasiswa itu tidak bisa mengatasi masalah yang dihadapi oleh pengguna. Nah, ini yang paling banyak. Jadi produk yang dihasilkan oleh mahasiswa kecanggihan, terlalu canggih sampai masalah dasar yang dialami oleh masyarakat itu enggak teratasi. Ya. Sehingga apa? Ya oke, produknya canggih, tapi nggak punya impact, tapi nggak punya manfaat. Nah, itu yang paling banyak terjadi ya dari beberapa proyek yang didapatkan oleh atau dikerjakan oleh mahasiswa. Terus yang kedua adalah banyak mahasiswa bikin proyeknya itu cari aman. Cari aman maksudnya apa? Melakukan apa? Duplikasi mungkin dari kakak kelasnya, oke ya. Kemudian duplikasi dari suatu produk yang sudah ada, ya, tanpa melakukan modifikasi. Walaupun melakukan modifikasi, tapi modifikasinya itu tidak ada pembeda dari yang diduplikasi. Jadi tidak ada bedanya. Sehingga apa? Ya sudah, tidak ada hal yang menarik yang bisa dimanfaatkan dari produk yang dihasilkan. Itu mahasiswa itu bisa cari aman. Pokoknya proyeknya jadi, kemudian selesai dipresentasikan, kemudian dapat nilai, oke. Sekedar dapat nilai, ya oke. Selesai. Kalau nilainya nggak optimal, biasanya oke nanti protes. Nah, oke, yang penting protes dulu, ya kan. Ya, perkara nanti berubah atau enggak, ya sudah. Nah, itu yang paling banyak dihadapi ya, atau yang terjadi pada mahasiswa ketika membuat capstone project. Dan itu terbawa ketika mereka apa? Ketika mereka mengerjakan tugas akhir atau skripsi, mereka cari aman. Oke. Cari amannya bagaimana? Oke. Cara amannya pakai algoritma, ada penelitian terdahulu. Pakai algoritma ini, dikembangkan ini, cuma apa yang membedakan? Membedakan hanya tempat. Satu. Yang terus yang kedua, apa yang membedakan? Hanya apa? Hanya datanya saja. Kalau peneliti yang terdahulu itu data transaksinya tahun 2024. Yang ini cuma tahun 2025. Oke. Secara model sama, secara algoritma yang digunakan juga sama. Nah itu ya mahasiswa cari aman, hanya sekedar apa? Sekedar biar lulus dari tugas akhir. Nah itu paling banyak yang saya temui ya. Oke. Oke, terima kasih atas jawabannya Pak. Apakah menjawab Kak itu untuk jawabannya? Terjawab Pak, terima kasih banyak. Oke, mungkin satu pertanyaan lagi ya Kak. Okay, thank you. Last question. Last question, is there any one question? Okay. Oke Pak, perkenalkan saya Auli Ahmad Gaus Azam dari mahasiswa RPL. Ingin bertanya mengenai AI dan portofolio, itu kan sangat relevan saat ini Pak. Nah, di era ketika AI dapat membantu membuat aplikasi dengan cepat, bagaimana cara membedakan portofolio yang benar-benar menunjukkan kemampuan engineering seorang mahasiswa dengan portofolio yang sebagian besar dibangun menggunakan bantuan AI? Terima kasih Pak. Ya, oke, mungkin ini sudah rahasia umum ya. Oke, mahasiswa
cari aman, semuanya dilempar ke AI. Ya. Ada kuis yang disiapkan oleh dosen, kemudian cari jawabannya di AI. Oke, hasilnya outputnya langsung di copy paste di situ. Oke, ada tugas pemrograman, lempar ke AI, hasilnya oke, copy paste. Ya, oke, mungkin sudah bisa. Bahkan bikin tugas akhir, ya oke ya. Semuanya minta di generate sama AI. Nah, siapa yang pintar nanti? AI-nya. Nah, bagaimana dari perusahaan yang nanti akan merekrut Anda untuk melakukan validasi bahwa produk atau portofolio yang Anda sodorkan itu merupakan hasil dari hasil kerjanya. Biasanya, biasanya ini saya catatan besar, catatan bold ya. Biasanya mahasiswa ya yang benar-benar atau dia mengerjakan tanpa bantuan AI, dia bisa menjelaskan secara konkret. Mulai dari proses bisnisnya, mulai dari support teknikalnya, kemudian mulai dari environmentnya, kemudian teknologi yang digunakan, kemudian bisa mengukur aplikasi yang mereka kembangkan bisa digunakan oleh berapa user secara simultan. Nah, biasanya mahasiswa yang mengerjakan ya dengan bantuan bantuan AI dalam jumlah sedikit itu bisa menjelaskan seperti itu. Tapi mahasiswa yang banyak melempar semuanya ke AI, nah biasanya mereka akan kesulitan menjelaskan secara detail terkait dengan portofolio atau produk yang pernah mereka hasilkan. Pasti mereka hanya bercerita kulitnya saja. Oh, portofolio, saya pernah bikin proyek seperti ini. Proyek ini dimanfaatkan oleh masyarakat, dipakai oleh misalkan rumah sakit. Nah, dia hanya menjelaskan kulitnya saja. Ketika ada pertanyaan berikutnya yang berlanjut ke hal yang teknis, nah ini sudah muncul keraguan. Gimana ya? Teknologinya kemarin dikembangkan pakai apa ya? Ada menggunakan PHP, kemudian database-nya pakai apa? Database-nya kalau nggak salah. Jadi ketika mereka menceritakan tidak ada keyakinan terkait dengan portofolio yang mereka kembangkan. Tapi kalau mahasiswa yang udah yakin ya dengan teknologi yang digunakan pakai framework misalkan menggunakan CI, kemudian database-nya menggunakan MySQL yang sudah diparalel, kemudian web servernya menggunakan Nginx dan bisa menggunakan Apache, aplikasinya ini bisa diinstal di Windows Server ataupun di Unix ya. Jadi dia lancar menjelaskan. Nah, itu kalau Anda bisa menjelaskan seperti itu sampai sedetail-detailnya, itu bisa divalidasi bahwa produk atau capstone project yang Anda kerjakan atau portfolio yang Anda kembangkan itu benar-benar hasil jerih payah. Itu. Jadi kelihatan banget ya dari situ pada saat dilakukan pertanyaan lanjutan seperti itu. Ya, mungkin itu Mas. Ya. Oke, terima kasih atas jawabannya Pak. Apakah sudah menjawab Kak? Tadi pertanyaannya oke, alhamdulillah. Oke, thank you to all of our incredible speakers today. We have certainly gained a tremendous amount of knowledge that we can apply in our future self. Oke, terima kasih banyak Pak atas penyampaian materinya. Boleh di tempat dulu nggak Pak? Oke. Tepuk tangannya dulu teman-teman. Give a big applause. Okay, as a token of our appreciation to our speaker too, the next agenda is the presentation of the certificate. This will be presented by Head of Study Program Science Data and documented by Creative Media Team. We invited Mr. Sudianto, SPD M.Kom. Please take the floor.
Okay, documentation in 3, 2, 1. Okay, once again. 3, 2, 1. Okay, thank you very much. Tepuk tangannya dulu teman-teman. Okay, after receiving so many brilliant insights from the previous session, let's take a brief moment to rest our minds with a singing performance. Let's give it up for a special performance by our fellow students from the undergraduate of Software Engineering Program, Jensen Laurenza Simangunso. Give her a big applause. Yang tahu lagunya kita nyanyi bareng ya teman-teman. Just take my hand, hold me tight. Kok suara musiknya gak kedengaran sih? Sorry ya teman-teman, ada kendala.
bakal nyanyi satu lagu lagi. Itu musiknya bisa dikerasin gak Mas? Oke. Semangatin aku please, tepuk tangan buat kita. Thank you, thank you.
Okay, thank you Jensen for the performance. Okay. Lanjut aja lah. Ladies and gentlemen, our next agenda is one of the most waited moments. And today we will mark a historical milestone for the undergraduate of software engineering study program. We are about to witness the inauguration of the pride and joy startup of the software engineering study program, Zetec.id. Give applause for Zetec.id. For this inauguration procession, we respectfully invite to the stage the head of the study program, Mr. Abednego Dwi Septiadi S.Kom M.Kom, the advisor of the Software Engineering Student Association, Mr. Yuda Islami Sulistia S.Kom MCS, the CEO of Zetec.id, Kuroto Ayun Devaren, and the PIC of Research and Creativity of the Software Engineering Student Association, Haryanto Wifakul Asmi. Leading up to this historic day, Zetec.id has been developing and preparing for the past 4 months to make this moment a reality. Next, we will have a brief presentation regarding the profile of Zetec.id, which will be delivered by the CEO herself. To Kuratu Ayun Devaren, the floor is yours. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi menuju siang dan salam sejahtera untuk kita semua. Terima kasih kepada seluruh tamu undangan, dosen, pengurus HMSE, serta rekan-rekan yang telah hadir pada kesempatan ini. Hari ini kami sangat senang dapat memperkenalkan Zetec.id, sebuah inisiatif pengembangan teknologi yang berada di bawah naungan HMSE Telkom University Purwokerto. Pada kesempatan kali ini kami akan memperkenalkan visi dan misi, layanan, proyek, serta tim yang berada di balik Zetec. Next. Sebelum masuk ke pembahasan utama, berikut adalah agenda presentasi hari ini. Kami akan memperkenalkan siapa kami, visi dan misi yang kami miliki, serta layanan yang kami tawarkan, beberapa proyek dan tim di balik Zetec.id, serta informasi kontak untuk kolaborasi di masa mendatang. Next. Oke, jadi apa itu Zetec? Jadi, Zetec merupakan inisiatif pengembangan teknologi profesional di bawah naungan HMSE Telkom University Purwokerto yang bertujuan menyediakan solusi digital berkualitas tinggi dan mendukung transformasi digital berbasis bisnis, organisasi, maupun masyarakat.
Melalui kolaborasi dan inovasi, kami berkomitmen untuk menciptakan solusi teknologi yang modern, bermanfaat dan mudah digunakan. Next. Untuk visi dan misi kami adalah membangun ekosistem teknologi yang inovatif dan berkelanjutan. Kami ingin menghadirkan solusi digital yang kreatif, modern, dan memberikan dampak positif bagi masyarakat. Untuk mewujudkan visi ini, kami memiliki beberapa misi, yaitu mengembangkan produk digital berdasarkan kebutuhan pengguna, mendorong kolaborasi dan kreativitas dalam bidang teknologi, menciptakan solusi perangkat lunak yang modern dan efektif, serta berkontribusi terhadap perkembangan industri teknologi. Next. Our service atau layanan kami yaitu Zetek menyediakan berbagai layanan digital untuk membantu memenuhi kebutuhan teknologi Anda. Yang pertama ada website development, kami mengembangkan website yang modern, responsif dan mudah digunakan untuk mendukung kebutuhan bisnis maupun organisasi. Lalu ada mobile app development, kami membangun aplikasi mobile berbasis Android dan iOS. Lalu ada UI UX design, kami merancang tampilan dan pengalaman pengguna yang intuitif, menarik dan nyaman digunakan. Next. Kualitas sebuah tim dapat dilihat dari karya yang dihasilkannya. Zetek telah mengembangkan berbagai proyek digital yang mencakup website, aplikasi mobile, dan desain UI UX. Setiap proyek dirancang dengan pendekatan yang berfokus pada kebutuhan pengguna serta mengutamakan kualitas, performa, dan inovasi. Next. Di balik setiap proyek yang sukses terdapat tim yang hebat. Zetek didukung oleh para anggota yang memiliki semangat, kreativitas, dan kompetensi di bidang teknologi. Kami mengucapkan terima kasih kepada para advisor, CEO dan COO, serta tim yang telah bekerja di balik layar untuk mewujudkan Zetek ini. Next. Terima kasih atas perhatian dan waktu yang telah diberikan. Kami selalu terbuka untuk berbagai bentuk kolaborasi, kerjasama maupun pengembangan proyek digital. Dengan ini Zetek.id resmi diluncurkan. Selamat datang di Zetek.id, inovatif, kreatif, and elevatif. Terima kasih. Okay, thank you very much, Kuroto Ayandevaran, for the insightful profile presentation. We hope Zetek.id will play a significant role and bring a tremendous impact to the development of the student and the undergraduate of software engineering study program.
perhatiannya. Software Engineering Telkom University Purwokerto merupakan program studi yang berfokus pada pengembangan kompetensi di bidang rekayasa perangkat lunak. Melalui pembelajaran yang adaptif dan berorientasi pada perkembangan teknologi, mahasiswa dipersiapkan untuk menjawab kebutuhan industri digital yang terus berkembang. Program studi S1 Rekayasa Perangkat Lunak memiliki visi menjadi program studi yang berbasis riset, entrepreneur, yang berperan dalam pengembangan ilmu rekayasa perangkat lunak dan untuk mendukung kebutuhan masyarakat dan pembangunan nasional. Melalui dunia pendidikan yang berkualitas, penelitian inovatif, serta penguatan jiwa kewirausahaan, kami memiliki komitmen untuk menghasilkan lulusan yang kompeten, kreatif, dan mampu bersaing di tingkat nasional maupun internasional. Visi dan misi ini menjadi landasan kami dalam mewujudkan budaya akademik yang unggul dan berdampak bagi masa depan. Proses pembelajaran dirancang untuk mengintegrasikan pengetahuan akademik dengan penerapan teknologi dalam berbagai konteks nyata. Mahasiswa memperoleh pengalaman belajar yang mendorong kemampuan analitis, kolaboratif, dan profesional. Lingkungan pembelajaran yang inklusif juga memberikan kesempatan untuk membangun kolaborasi dalam perspektif yang lebih luas. Hello everyone, my name is M.Kom. I'm from Cambodia. I'm a student at University of Telkom. I wish and hope to get more success and more grateful graduate students from University of Telkom. Thank you. Pengalaman belajar mahasiswa tidak hanya berlangsung melalui kegiatan akademik. Berbagai aktivitas pengembangan diri menjadi ruang untuk membangun kepemimpinan, memperkuat kemampuan berkolaborasi, serta mengembangkan keterampilan yang mendukung kesiapan menghadapi dunia profesional. Didukung kualitas pendidikan yang telah meraih akreditasi baik sekali dari M.Kom. Software Engineering Telkom University Purwokerto terus berkomitmen menghadirkan lingkungan belajar yang inovatif dan berorientasi pada pengembangan kompetensi mahasiswa.
lulusan Software Engineering dipersiapkan untuk berkontribusi dalam berbagai bidang industri teknologi.
Software Engineering Telkom University Purwokerto merupakan program studi yang berfokus pada pengembangan kompetensi di bidang rekayasa perangkat lunak. Melalui pembelajaran yang adaptif dan berorientasi pada perkembangan teknologi, mahasiswa dipersiapkan untuk menjawab kebutuhan industri digital yang terus berkembang. Program studi S1 Rekayasa Perangkat Lunak memiliki visi menjadi program studi yang berbasis riset, entrepreneur, yang berperan dalam pengembangan ilmu rekayasa perangkat lunak dan untuk mendukung kebutuhan masyarakat dan pembangunan nasional. Melalui dunia pendidikan yang berkualitas, penelitian inovatif, serta penguatan jiwa kewirausahaan, kami memiliki komitmen untuk menghasilkan lulusan yang kompeten, kreatif, dan mampu bersaing di tingkat nasional maupun internasional. Visi dan misi ini menjadi landasan kami dalam mewujudkan budaya akademik yang unggul dan berdampak bagi masa depan. Proses pembelajaran dirancang untuk mengintegrasikan pengetahuan akademik dengan penerapan teknologi dalam berbagai konteks nyata. Mahasiswa memperoleh pengalaman belajar yang mendorong kemampuan analitis, kolaboratif, dan profesional. Lingkungan pembelajaran yang inklusif juga memberikan kesempatan untuk membangun kolaborasi dalam perspektif yang lebih luas. Hello everyone, my name is M.Kom. I'm from Cambodia. I'm a student at University of Telkom. I wish and hope to get more success and more grateful graduate student from University of Telkom. Thank you. Pengalaman belajar mahasiswa tidak hanya berlangsung melalui kegiatan akademik. Berbagai aktivitas pengembangan diri menjadi ruang untuk membangun kepemimpinan, memperkuat kemampuan berkolaborasi, serta mengembangkan keterampilan yang mendukung kesiapan menghadapi dunia profesional. Didukung kualitas pendidikan yang telah meraih akreditasi baik sekali dari M.Kom, Software Engineering Telkom University Purwokerto terus berkomitmen menghadirkan lingkungan belajar yang inovatif dan berorientasi pada pengembangan kompetensi mahasiswa. Lulusan Software Engineering dipersiapkan untuk berkontribusi dalam berbagai bidang industri teknologi.
Baik, terima kasih banyak.
Silakan untuk mencari kursi-kursi yang masih kosong. Software Engineering Telkom University Purwokerto merupakan program studi yang berfokus pada pengembangan kompetensi di bidang rekayasa perangkat lunak. Melalui pembelajaran yang adaptif dan berorientasi pada perkembangan teknologi, mahasiswa dipersiapkan untuk menjawab kebutuhan industri digital yang terus berkembang. Program studi S1 Rekayasa Perangkat Lunak memiliki visi menjadi program studi yang berbasis riset, entrepreneur, yang berperan dalam pengembangan ilmu rekayasa perangkat lunak dan untuk mendukung kebutuhan masyarakat
dan pembangunan nasional. Melalui dunia pendidikan yang berkualitas, penelitian inovatif, serta penguatan jiwa kewirausahaan, kami memiliki komitmen untuk menghasilkan lulusan yang kompeten, kreatif, dan mampu bersaing di tingkat nasional maupun internasional. Visi dan misi ini menjadi landasan kami dalam mewujudkan budaya akademik yang unggul dan berdampak bagi masa depan. Proses pembelajaran dirancang untuk mengintegrasikan pengetahuan akademik dengan penerapan teknologi dalam berbagai konteks nyata. Mahasiswa memperoleh pengalaman belajar yang mendorong kemampuan analitis, kolaboratif, dan profesional. Lingkungan pembelajaran yang inklusif juga memberikan kesempatan untuk membangun kolaborasi dalam perspektif yang lebih luas. Hello everyone, my name is M.Kom. I'm from Cambodia. I'm a student at University of Telkom. I wish and hope to get more success and more grateful graduate student from University of Telkom. Thank you. Pengalaman belajar mahasiswa tidak hanya berlangsung melalui kegiatan akademik. Berbagai aktivitas pengembangan diri menjadi ruang untuk membangun kepemimpinan, memperkuat kemampuan berkolaborasi, serta mengembangkan keterampilan yang mendukung kesiapan menghadapi dunia profesional. Didukung kualitas pendidikan yang telah meraih akreditasi baik sekali dari M.Kom. Software Engineering Telkom University Purwokerto terus berkomitmen menghadirkan lingkungan belajar yang inovatif dan berorientasi pada pengembangan kompetensi mahasiswa. Lulusan Software Engineering dipersiapkan untuk berkontribusi dalam berbagai bidang industri teknologi. Perwakilan tim yang sudah kami sebutkan dimohon untuk maju ke depan untuk sesi simbolik dan juga dokumentasi beserta dosen, perwakilan dosen yang akan menyerahkan simbolik.
Okay. Double up and live fresh. Enjoy double the sensation. Double the joy. Okay, we will take a photo in 3, 2, 1. Once again. 3, 2, 1. Give applause for the third place. And the second place is Telkom. Recommendation in 3, 2, 1. Once again. Give applause. And the first place is Givi Resident. Faktor geografis bahasa historik dan forum ritual kali-kali. Dulunya, dan kecil atap metal operasi sekolah ini karena kami berpikir Give applause. Kami tentu sangat senang dan menyambut baik kehadiran. Thank you very much. You may now return to your. Oh. Okay. Okay. Once again, documentation. Once again. Okay. For all the winners. 3, 2, 1. Okay, once again. 3, 2, 1. Okay, thank you. Give applause for all the winners from informatics study program. Once again, give it applause for the winner from informatics. Next up is the capstone project awarding for the undergraduate of data science. This program has one category, but it will be awarded to the 2 best teams, the best tenant category. The first best tenant goes to tim Kelompok 20. And the second best tenant goes to tim Kelompok 16. We invite the representative from the 2 winning teams of the undergraduate of data science to come forward for the symbolic handover. Oke, kepada kedua tim yang sudah kami sebutkan tadi dimohon untuk maju ke atas panggung dan juga kepada perwakilan dari dosen data science dimohon untuk maju ke atas panggung untuk penyerahan simbolik. Okay, give applause. And the second? Okay, documentation in 3, 2, 1. Okay, once again. 3, 2, 1. Documentation. Team documentation, creative media. Okay, take a documentation in 3, 2, 1. Once again, 3, 2, 1. Okay, thank you very much. You may return to your seat. Best winner from the undergraduate of data science. Last, but certainly not least, the capstone project awarding for the undergraduate of software engineering. This program has 2 categories: best poster and best product. This evaluation is based on the voting results from all the seminar participants present today.
The best poster goes to Team Ada Barbershop. And the best product goes to Team Pokemon. Okay, we invite the representative from the two winning teams of the undergraduate software engineering to come forward for the symbolic handover, which will be presented by representative from the dosen from software engineering. Oke, jadi kami panggilkan kedua perwakilan dari kedua tim tadi. Silakan untuk maju ke depan beserta perwakilan dosen yang akan menyerahkan simbolik awarding-nya. Okay, we will take the documentation in 3, 2, 1. Okay, once again, 3, 2, 1. Okay, thank you. Next for the best product. Okay, we'll take the documentation in 3, 2, 1. Once again. Okay. Okay, please. Take the documentation in 3, 2, 1. Okay, once again. 3, 2, 1. Okay, thank you very much. Give applause for the winner from Software Engineering undergraduate. Okay, let's give one more massive round of applause for all of us here today. What an extraordinary series of events we've had. We've learned so much about AI and the digital world from incredible experts, had fun making new connection, showcase original student innovation, and appreciate the best innovative works at the International Seminar Exploring AI, Software Engineering, and the Future of Digital Innovation. Once again, we would like to express our deepest gratitude to Atera for sponsoring and supporting our event today. Need to run high quality photo, video, and streaming equipment? Atera is the solution. I am Nadia Tambunan. And I'm Muhammad Rasrido. On behalf of the entire organizing committee, we apologize for any shortcomings and bid you a farewell. Thank you for your active participation today. See you on the next event. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kami izin menginformasikan terkait kelompok dari program studi S1 Informatika. Apabila ingin melakukan dokumentasi di atas panggung, kami persilahkan. Software Engineering Telkom.